Ena yuda wenena ngoti kafaerita onge dami fori kamenani aritito. Yesu ya Yerusalemu numundo ya tito. Perenganga guria inumuna namba kirala undito eami. Ya ngoti yokira ki umuna amo ya musipisipi. Buruma kau indo nema mulu ya kifanaro fulamo wenena. Indo folomolo ya kifana kola aido. Nemo ya oru firinga amo wenena ya Yesu kafonge eto. Nela ya mia ito kefakawito wenena ya ki sipsipi buruma kau ya ki ngirifo kanifo o kimaito koriwato. Kifana ya ki oruto fururu kito polomoti ya ki itufu matufu oto. Nema mulu olu mina mowe ya etiro to longimami. Lina tene tawa oru feka italo. Ama menefonu muno ya neta kopa eti ato ya maketi ya indana amaneo. Loto ya lie. Eti moyamu ya enge moina mowe ya ka mono lufuo unemo kayamu eti loti kanikiamo. Kamo numunga orufefe lenae. Loto amwa wito horito sene murune. Yo loto kutifina tifiye. Loto ka mono lufuo ya nemone. Ena yuda wenena ya te longa o ende tilamo. Kamo eti animo ya amwaka monaka ya kafonena neta oru oroto piru munani mone. Lato. Amo kafo kaitimbito eti loto longimami. Linate ferengaka kuriai numuna namba ama ya lukoito namo fo kamena tiri wangeto kofa ku fukenangorowe longimaye. Longimaito. Amo te eti lotiro mamo. Lamo yate mete minamo yate. Ferengaka kuriai numuna namba ama ya. Bereke foti sigisi ya wito kufuka manenako. Ya kamo ya fo kamena tiri ya koku fukenai. Loto lambe lotilo mafa. Indo Yesu kafo ukana yamu olumo ferengaka kuriai numuna namba lo ya meretoke pakarong kimaye. Etiro tolong kimito minoto fora inguti ne indaito ya enge moinamo we kawa ya korife lamone. Indo Yesu kara rimo yaki indo kamo norufuo ya ngoti kara wiamo yaki ya horiti ya gori hikitamone. Ena Yesu kafo ngoti erita onge nami foriku ya Yerusalemu numundo ya amwarangiri mbamine mona imo ya wenena mukite eti kuria horiki kito mafa. Indo Yesu kafo wenena mona ninge furi linako. Ya amondo kameto rito minamaye. Amo ya we ma monara korinae. Loto wenena mareka longa onge namamine. Aimola kafo wenena seni murungu ya ko furi loto geaye.